Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak, Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i cun a ngai te lai dingmi hna cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te, Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te hi van chim tak van duh. Cun Bawipa na kan zaangfah i atu bantuk tein Bawipa nih kan khua le kan ram, ramchung ramleng mi hna zeitluk in dah kan sualnak kan i hngalh khawh lo i zeitluk in dah Bawipa cungah kan sual timi zong hi nihin ah Lai miphun, Chin miphun nih hin kan i hngal kho hrimhrim lo. Atu tiang hrimhrim kan sual, kan palh ruangah si ko. Hi harnak kan tonmi hna hi Bawipa duhning kan nun lo ruangah a si ko timi hi nihin ni tiang hrimhrim in Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Kan theih khawh nakhnga, kan hngalh khawh nakhnga Bawipa nih hin ngol lo tein hi bantuk online hin Bawipa nih a kan chimter cuahmah lio si. Hi a kan chimtermi hi online Bawipa nih a kan chimter cuahmahmi a rak ngai tawntu hna cungah cun Bawipa thluachuah bak si. Hihi Bawipa bia hi kan theih tikah Bawipa nih thlahpiakmi nihin ah Bawipa nih thlahpiakmi biatak hna a ngai khomi ca cun thluachuah pakhat si cang. Thluachuah pakhat si cang. Cu thluachuah pakhat a hung si tikah cu Bawipa nih thlahpiakmi kan theih tikah kan hngalh tikah Bawipa duhmi le duh lomi kan hngalh tikah Bawipa duhning a nungmi kan si lo timi kan hngalh tikah cu Bawipa nih a duh lomi nunnak chung i kan umnak hmun in kan chuah i kan i mer i Bawipa duhning kan nung lai tiah a ngaitu hna cung i lungthin ruahnak Bawipa duhnak lei ah ka nung ko lai ee, Bawipa nawl ka ngai ko lai ee, Bawipa duhmi lam ah kei cu ka kal ko lai ee tiah lungthin ruahnak a neimi hna ca cun zeitluk mitthli-chuak dah an si timi te hi van chim ta ka van duh. A theithiammi tampi kan um. Khuamanh tete zong khuaruahhar nan rak chim, nan lungthin nan ruahnak nan langhter, thluachuahnak zong na kan pek. Kan i lawm tuk hringhran. Khuaruahhar in kei zong kai lawm ve timi te kha van chim ta van duh. Bawipa tu nih khuaruahhar in a theithiammi hna nan cung zong ah hin Bawipa nih thluachuahnak tampi in chap chin lengmang ko hna seh. Bawipa lung a lawmhtermi si chin lengmang ko u. Cun a theithiam lomi hna zong Bawipa biatak thlahpiakmi nan ngeih tikah hin hi bantuk in kan khua le kan ram ah ramchung ramleng ah evangelist in pastor in cawnpiaktu nan lakmi hna kan lakmi hna nih hin hi bantuk in Bawipa nih thlahpiakmi bantuk hin cawnpiaktu nan neih lo caah hin hi bantuk in Bawipa nih atu lio ah zeitluk in dah kan sual, zeitluk in dah kan pal, Bawipa lam in kan tlau cuahmah lio, Bawipa duhning kan nun lo lio caan ah Bawipa biatak Bawipa nih a kan chimtermi nan theih tikah hin nan theithiam hrim la lo timi hi ka zumh ko. Cu tikah cun nan theihthiam la lo asinatein ngai lengmang ve u law kan nunnak le kan sining te kan khua le kan ram ramchung ramleng kan nunning kan zulhmi lam hna hi ṭha tein zoh chih u law cun Bawipa nih an thlahpiakmi hna online in Bawipa nih a kan chimter cuahmahmi a biatak a kan thlahpiakmi hi zoh u law ngai lengmang ve u law cu tikah kan khua le kan ram kan nunning le Bible ca kan ti lengmang. Bible ca hi ṭha tein zoh u law Thiang Thlarau bawmh hal u law Genesis biathlam tiang rel lengmang ve u law cu tikah cun kan khua le kan ram sining le nihin ah Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu kan nunning le khua le ram kan nunning khi Bawipa duh lo ning kan nunmi khi nan hmuh lai i Bawipa nih atu lio Bawipa nih a biatak a kan thlahter cuah a kan chimter cuahmah mi hi pakhat hnu pakhat in nan van pemh ve lai i cucu Bawipa duhnak te zong kha nan van hngalh lai i cu nan van hngalh tikah cun nan lungthin ruahnak tem Bawipa duh lo ning in kan rak nunnak hna kha na van hngalh i Bawipa duhnak tu i na van kal a si si ahcun cucu Bawipa ai lawm cang lai. Bawipa duhning a si lai ca khan Bawipa nih Baibal caan kan relnak seh a phunphun kan relnak zong khan Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ding mi si. Nihin ah cun ṭha tein ruat hmanh u law kan thut dir ning hi Bawipa nih an chimter zungzal mu. Hihi voikhat te nan van ngaih i chikkhat te lawng nan ngaih si ahcun nan theithiam lo kho men. Asinain Bawipa nih biatak thlahpiak cuahmah mi a hramthawk te a dongh tiang a ngai lengmang hna caah cun khuaruahhar si cu nan hngalh thluahmah ko la. Kan nunning le sining hi a si hrim lo. Harnak kan tonmi hna hi a tlawm tuk rih. Hi nak let hin harnak kan ton thluahmah la timi hi nan hmuh thliahmah ko la, nan hngalh thliahmah ko la. Cucu a ngaimi hna caah cun mu cu biatak asinain nihin ah cun thawngṭha chimmi paoh Baibal ca chung i a chimmi paoh cu biatak kan ti hna. Asinain cucu nihin ah cun Bawipa nih biatak ti lo. Biatak ti lo. Biatak a timi cu nihin ah kan sual kan palh cuahmahmi tuah hmanh u law Baibal ca kan chim nain kan sual kan palh cuahmahmi biatak kha kan chim ti lo. Cucaah cun nihin ah cun zeidah an chim ti si ahcun kan sual kan palh cuahmahmi lam ṭhalo kan zulhmi hna kha Baibal ca a kan cawnpiak dih komi hna kha chim kan duh ti lo. Kan chim ti hna lo. Sinain Baibal kha biatak kan ti. Asinain a dangpi lengmang kha kan chim ko la. Nan van theihthiam ko la ti. A dangpi lengmang kha Baibal chung hi biatak kan ti dih hna ca khan Baibal chung a dangpi khan chim lai i nihin ah kan zulh cuahmah mi Bawipa Jesuh nih a kan fial lomi ral dohnak te hna a phunphun hna hi kan chim ti fawn la lo. Kan zulh cuahmahmi Khrihfabu nih vawlei kal ning in kan kal lengmangmi kan nun hna hi vawlei duhning kan nun cuahmah komi hna hi hi vialte hna hi kan chim fawn hlei la lo. Dah tuah hmanh u. Cu tikah cun Thiang Thlarau nih cawnpiak ding le pemhter ding le hngalhter ding kha cu kan chim zongah khan a ngah lo cu a ngah lo. Ahohmanh nih cawnpiaktu kan nei la lo. Kha caah khan kan zulhmi lam ṭhalo hna Bawipa nih thlahpiak cuahmahmi, kan sual kan palh cuahmahmi hna hi kan mertak hna in Baibal ca kan rel tik hin Thiang Thlarau bawmh kan hal si ahcun Thiang Thlarau nih cawnpiak ding si cu. Cucaah cun nihin ah cun kan zulh cuahmahmi lam ṭhalo kha kal cuahmah kho khan Baibal ca kan rel tikah zeihmanh nih a kan cawnpiak ti la lo. Cucu nihin ah kan evangelist hna zong nih cawnpiak khawh ti lomi zoh hmanh u, kan evangelist hna zong nih kan theihmi hmanh kan chim ngam ti lo cu. Cucaah cun Baibal kan ti lai ca khan ti Baibal in kan sining biatak zong kha i chimh le cawnpiak kha cawnpiaktu zong kha nan nei ti hna lo. Cucaah cun Baibal Bawipa nih cawnpiak bakmi biatak nan ti dih cio lai ca khan Bawipa nih a kan cawnpiak mi Baibal zong kha Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Nihin ni tiang hrim ah a kan chimter. Cu zong cu kan zoh hna lai. Zeitindah an kal timi pawl hna zong kha kan van zoh hna la mu. Kha pakhatnak ah chimh kan duhmi te hna a hung um. Kan pa le pawl mu, kan pa le kan nau le kan u le hna kan ti la cu hruaitu lei kam mu, hruaitu lei kam ka van na chim ta hna la Bawipa bia te. Zoh hmanh u law, pastor Khrihfabu chung pastor te, pastor hruaitu hna te ka van i chim ta hmasa hna la mu. Khrihfabu chungin pastor a simi hna, hruaitu simi hna, Bawipa bia chimh kan duhmi hna si. Cucu ka van chim ta la mu. Pakhat, atu lio i Khrihfabu chung i pastor a simi hna, hruaitu a simi hna, chimh kan duhmi hna Bawipa bia. Mah cun pastor a rak si, hruaitu a rak si cangmi ai dinmi hna zong rak ngai u. Mah cun a si lai dingmi cu nan van theihthiam la kha. Cucaah cun kha zoh hmanh u law atu Bawipa bia chimh kan duhmi hna pakhatnak ah Khrihfabu pastor hruaitu hna te a rak ṭuan sami hna zong ruat u law a ṭuan lai dingmi zong kha ngai u law Bawipa bia cah kan duhmi hna cu zoh hmanh u law Khrihfabu hruaitu a simi hna ngai hmanh mu Bawipa bia kan chimh hna lai. Bible Bawipa nih Bible in a kan cawnpiakmi te Bible in a kan cawnpiakmi Israel mi hna hmang in a kan cawnpiakmi hi nan zum lo. Kan pastor hna, hruaitu hna, Khrihfabu tuak hmanh u. Nan zum bak lo timi hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa nih Baibal in Israel mi hna hmang in a kan cawnpiakmi hi nan zum lo timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Rak ruat hmanh u mu, rak ruat hmanh u. Bawipa bia, Bawipa nih a kan chimtermi te rak ruat chih lengmang law kan chim sami he, kan chim cuahmahmi he, kan nolh cuahmahmi he ruat u law Bawipa nih Israel hmang in te Baibal in Israel hmang in a kan cawnpiakmi hi nan zum lo. Cun zeidah si rih ti si ahcun nan zum lo. Kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi zong hi nan zum fawn lo. Tuak hmanh maw, ṭha tein ka ruahpiak maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang amah a ra i a kan cawnpiakmi zong nan zum lo timi te hi Bawipa bia theihter kan duh rih hna. Pastor hna, hruaitu hna, te cucu rak ruat chih u evangelist zong. Tuak hmanh u, nan zum lo. Israel hmang in te Israel hmang in Bible in Bawipa nih a kan cawnpiakmi nan zum lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hrimhrim zong nih a kan cawnpiak bakmi hi nan zum fawn lo. Kha nan zum fawn lo. Jesuh cu kan theih nan ti. Jesuh cu kan theih nan ti. A kan khamhtu te a kan khamhtu kan bawi le kan siangpahrang a si ti cu nan ti nan ti asinain nan zum lo nan zum lo nan zum lo zoh hmanh u zoh hmanh u Jesuh cu kan theih a kan khamhtu kan bawi le kan siangpahrang a si kan ti cu mu kan ti kan bawi si kan ti kan siangpahrang si kan ti asinain Jesuh cu kan hngal bak lo kan hngal bak lo Jesuh cu kan hngal taktak lo timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna pastor hna hruaitu hna Khrihfabu mu theihter kan duh hna mu Khrihfabu a hruaitu in a pastor in mipi in theihter kan duh hna Bawipa bia mu zoh hmanh u Jesuh cu kan theih kan ti asinain kan hngal lo cu Jesuh hi kan hngal lo tuak hmanh u mu tuak law Jesuh cu kan hngal taktak lo cu mu kan hngal taktak lo kan bawi le kan siangpahrang a si lonak kha kan nun nih a langhter ko cu Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng mi Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi Khrihfabu kan bawi le kan siangpahrang a si kan ti nain kan nun nih a si lo timi a langhter cu. Kan nunnak nih kan zulhmi lam nih a si lo timi te hi a langhter timi hi Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna. Jesuh cu a kan khamhtu bak a si ko cu mu. Asinain kan zum taktak lo cu. A kan khamhtu bak a si nain kan zum taktak lo cu. Kan zulhmi lam le kan nun nih kan zum taktak lo cu. Kan zum taktak lo cu. Jesuh cu kan khamhtu bak si ko. Nan chimmi hi hmaan bak. Jesuh cu kan theih, a kan khamhtu le kan bawi le kan siangpahrang a si nan ti nain kan ti nain kan nunnak nih kan bawi le kan siangpahrang a si lo timi a langhter cu kan khamhtu bak a si nain a kan khamhtu bak si nain zoh hmanh u kan zum taktak lo cu kan zum taktak lo timi te hi Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hnga na tuak hmanh mu Bawipa nih Israel mi hna hmang in a kan cawnpiakmi cu nawl a ngaimi le nawl a ngai lomi hna kan cawnpiak ṭhan in tuak hmanh u mu. Cucu biakam hlun biakam thar tiang si ko cu. Cucu na hlonh awk pakhat hmanh um lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu biakam hlun biakam thar hi nawl a ngaimi le nawl a ngai lomi hna a kan cawnpiak ko cu. Cucu fiang tein a kan cawnpiak tikah cun Israel mi hna nawl a ngaimi le a ngai lomi hna a kan cawnpiak tikah cun Lai miphun nih ruat cang mu evangelist cawnpiaktu hna bantukin duh paoh i cawnpiakmi Bawipa nih a ka thlahmi ka si lo cu. Biatak kan sining bak a chimtu ka si caah ṭha tein ngai u law fimnak i lak u, fimnak lak u, fimnak lak u. Tuak hmanh u. Evangelist hna nih pastor hna nih an cawnpiak hna bantukin duh paoh nih kan cawnpiak hna lai lo. Bawipa biatak ning in Bawipa nih a kan chimtermi kan si caah lungfim u law cucu fimnak i lak law Bawipa lei ah kir ko u. Bawipa lei kir ko u. Israel mi hna tuanbia na zoh si ahcun nawl a ngaimi hna le ngai lomi hna bak a kan cawnpiak Bawipa nih. Bawipa nih nawl a ngaimi hna nun le nawl a ngai lomi hna nun a kan cawnpiak bak. Cu a kan cawnpiak tikah cun ṭha tein va zoh hmanh, tuanbia va zoh hmanh. Israel tuanbia va zoh hmanh. Cu tikah cun Lai miphun nih Lai miphun Chin miphun hna nih ramchung ramleng ummi hna nih Khrihfabu hna nih pastor hna nih evangelist hna nih a kan hruaitu a lamkip i Bawipa rian ka ṭuan a timi hna maw ṭha tein va zoh hmanh. Lai miphun nih kan tlintermi cu Israel mi hna nawl a ngai lomi hna nunnak lawngte kan tlinter. Nunning lawngte kan tlinter cu. Bawipa duh lo ning an nunnak lam lawngte kha Lai miphun nih kan tlinter cu. Cucu Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna. Fiang tein nan thei kho rih lo. Nihin ni tiang hin kan pale nan lung a fim kho lo. Ngaih zong nan duh lo. A ngaimi hmanh lungfim nan tim lo. Lungfim nan tim lo. Cucaah cun ṭha tein ngai hmanh u. Lai miphun nih kan tlintermi cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi Biakam Hlun bak Kam Thar ah hin nawl a ngaimi hna le a ngai lomi hna kan cawnpiak. Cu tikah cun Lai miphun nih kan tlintermi cu nawl a ngai lomi hna nunning kan, kan tlinter. Tuak hmanh u. Lungfak tuk in kan chim lengmang mi te hi ṭha tein ruat hmanh u. A theithiam mi nih cun an theihthiam tuk fawn ti. Mi sawsawh te tu nih dawh kan theihthiam cu a mak tuk cu. Lai miphun nih kan tlintermi kha nawl rih la mu. Israel mi hna nawl a ngaimi le ngai lomi hna khi nan rel paoh ah nan hmuh ko lai. Ai dawh tuk, ai dawh tuk. Nawl a ngaimi hna nun le nawl a ngai lomi hna nun khi nan va zoh ko lai caah khan ti. Ai dawh tuk, ai dawh tukmi cu nawl a ngaimi hna nun zeitluk in dah rel zong a nuamh ti, zeitluk in dah Bawipa a ṭhawnnak a langh ti, a nuam tuk an nun. Nawl a ngai lomi hna kan rel tikah zeitluk in dah si a vangh ti, re a theih ti, khi vialte kan nan hmuh. Cucu dawkaw nawl a ngai bak lomi hna nun kha Lai miphun nih kan tlinter cu. Ka ruahpi u mu. Biachim holh rel thiam tuk te hna hi kan ca ṭhatnak um lo cu. Kannih cu sin sin te bak le chang chang tein kan atu lio kan mifim dak ṭha, cu dak ṭha kha dak ṭha khe reverend e kan timi hna biachim thiammi hna khi khikhi tu kan duh hna cu. Lihchim zongah amen nan ti khawh cu tuak hmanh u. Bawipa bia si lo ning an chim zong yes nan ti cu amen nan ti khawh cu a mak tuk cu. Israel mi hna tuanbia zeitluk in dah Bawipa thin an phawhmi lam kha kan tlinter ko mi kha tuak hmanh u. Cucu dawkaw nihin ah cun zei a chimh i cawnpiak hmanh um lo cu kha tuak hmanh u. Kan pa le nan lung a fim khawh lo ning. Kan pa le kan ti tikah hin kan nau le te zong kha hruaitu nan cang fawn. Pastor nan cang ve fawn. Evangelist nan kal ve fawn tikah hin zeitindah an chim lai ti a si ahcun hruaitu hna, cawnpiaktu hna, evangelist pastor ti u selaw mah cun mi zei paoh kha Bawipa rianṭuantu paoh khan an huap khawh dih hna lai. Ha tuak hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u, cucu rak zoh hmanh u. Ṭha tein rak zoh hmanh u. Nawl a ngai lomi Israel mi hna bantuk lawng te kan tlinter dih, kan tlinter dih. Ṭha tein rak zoh hmanh u. Bawipa nawl a ngai lomi nun kan tlinter thluahmah. Zoh hmanh u law, Bawipa nawl a ngaimi David, Jehoshaphat, Hezekiah, Josiah nun cu kan tlinter bak lo cu. Kan tlinter duh bak lo cu. Kan i zuam duh bak lo cu. Israel mi hna tuanbia kha zoh hmanh. Siangpahrang hna kha zoh hna hmanh David in lau si law David in zoh si law David nun zeitindah nun cawn kan duh lo tlinter kan duh lo. Israel mi hna siangpahrang nawl a ngai lomi cu zei kan ti kan tlinter bak te asinain tuak hmanh u zoh hmanh u mu David nawl ngaimi tlinter kan duh lo cu pastor hna ruat hmanh u hruaitu hna tlinter kan duh lo cun ahodah si rih Jehoshaphat tuak hmanh u an tuanbia zoh hmanh u an nun zoh hmanh u zohchun ding pakhat Bawipa nih a kan chiahpiak i nawl ngaimi hna zeitluk in dah ai dawh tlinter kan duh lo kan i zuam duh lo ti Hezekiah a mak tuk Hezekiah Hezekiah a nun kan cawng duh lo tlinter kan duh lo pa Satan ha ruat hmanh u hruaitu hna ruat hmanh u Tuak hmanh u, tuak hmanh u, ruat hmanh u, ziah hme nan, nan um sawh ko ka ti, a mak tuk, a mak tuk. Hezekiah nunnak a tuanbia nan rel dihmi si ko cu, nan hei cawn rih hoi cu, a, a mak tuk ka ti cu. Hezekiah nunnak nan rel, nan i thim sek ve nan a nun tlinter nan thim lo cu. A mak tuk cu. Cu cu pei nan lungthin le ruahnak vialte kha a phit tum cu mui padap ah a um ai ciah tuk ai ciah tuk. Kan chimhmi hna hi nan hlawt cawk lo ahcun ai ciah ai ciah lai a nih ko la. Mah kha rak thei u. Josiah a mak tuk a mak tuk an nun. An tuanbia va zoh hmanh u. Hi hna pali hi hi siangpahrang pali rak zoh hmanh u. Pastor zohchun ding bak ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi cu a mak tuk cu a mak tuk cu. An nun va zoh ko u, va rel u kan chim cawk la lo. Bawipa nih a duh lomi siangpahrang hna nawl a ngai lomi hna nih an tuahmi vialte Bawipa nih a duh lomi vialte kha dawkaw khua le ram le biakinn chung i a um vialte kha an thenh cu. Bawipa nih a duh lomi an siasal biak ning le sining vialte kha an thenh dih cu. Bawipa nih a duh lomi lam an zulhmi kha an thenh piak dih hna. Josiah, Hezekiah a mak tuk, a mak tuk. Hezekiah le bang cu zeidah tuah ti si ahcun khuarum bang te hna Bawipa nih a duh lomi thil mipi nih an tuahmi hna hruaitu hna nih an rak tuahmi vialte hna kha siangpahrang hna nih Bawipa nawl ngeih lo i duh paoh khua an rak saknak an rak nunnak vialte kha Hezekiah nih a hrawh a thenh dih a thenh dih tikah cun zoh hmanh u Bawipa bia Bawipa nawl a ngeih tikah zeidah tuah ti si ahcun ral a nei ve ko cu ral nei ko ral a neih tikah khan kan doh lan ti tikhan Hezekiah cu a mak tuk cu a mak tuk cu Bawipa nawl a ngaimi pa Hezekiah cu zeidah tuah rih ti si ahcun prophet Isaiah ruahnak hal rih cu tuak hmanh prophet ruahnak hal amah kha Bawipa sinah thla cam cang Bawipa nawl ngaimi pa nih Bawipa duh ning a nung lo vialte a hrawh pinah khan Bawipa sinah thla cam ral dohtu a neih tikah thla cam Isaiah prophet Isaiah ruahnak hal rih cu tikah cun Bawipa nih zeidah tuah ti si ahcun zoh hmanh u a va kal i dohtu pa kha zeidah a tuah ti si ahcun tingkhat le thong 80 le thong nga kha vancungmi nih a va thah hna cu an riah hmun ah khan tuak hmanh u a mak tuk cu cu bang te hna cu kannih nih cun Bawipa nawl kha ngai ve u silaw a mak tuk hnga cu a mak tuk hnga cu Bawipa nih thil zeizong vialte hi a ṭha lei ah kan siampiak dingmi si cu cu bang te hna zohchun kan duh ti hna lo cu nawl a ngai lomi Josiah te hna zong kha an hrawh dih cekcek cu Bawipa bia an van rel tikah cun phungbia an van hmuh tikah cun an van rel tikah cun aw kan pale pawl Bawipa nawl rak ngeih lo ca pei hi bantuk hin kan cungah harnak a tlung dingmi hi a si hi an ti tikah cun an i ngaihchih ai ngaihchih bak a puan kheh tuak hmanh biakamnak tuah Bawipa nawl kan ngai la tiah biakamnak a tuah tikah mipi zong nan tuahpi cu tuak hmanh cu bang te hna pastor pastor kan si tikah cun i zohchun dingah cawnpiak tukmi Bible an si nain zohchun nan duh lo cu a mak tuk a mak tuk kan pastor pawl nan mak bak ka ti khuaruahhar bak nan si phuah le nan phuak duh fawn lo cu mu a mak bak a mak bak kha tuak hmanh u a mak tukmi Nawl a ngaimi nun cu kan tlinter duh bak lo cu. Zeidah kan tlinter ti si ahcun zoh hmanh u law Bawipa nawl a ngai lomi Saul, Saul, Ahab, Jeroboam, Baasa nunnak bak kan tlinter cu tuak hmanh u, tuak hmanh u. A mak tuk pastor hna, hruaitu hna, evangelist hna zong tuak hmanh u. Nawl a ngai lomi siangpahrang hna nun bak kan cawn cu, kan tlinter bak cu. Tuak hmanh u, nawl a ngaimi siangpahrang kan thim i nawl a ngai lomi hna siangpahrang tuak hmanh u. Saul, Salomo, Saul, Ahab, Jeroboam, Baasa. Baasa nunnak pawl kha kan tlinter cu tuak hmanh u pastor hna. Hi bia nan theih tikah hin hi thawngṭha Bawipa nih thlahpiakmi an cawnpiakmi hna nan theih tikah hin na puan na thlek ve la maw? Tuak hmanh u. Asilole na lung dah na lungthin dah na ṭhawnter ve la ti. Na lungthin dah na ṭhawnter ve la. A mak tuk. Na lungthin a mak tuk. Bawipa nih a zoh lai dingmi. Tuak hmanh u. Saul Bawipa nawl ngai lo cu a mak tuk mak tuk. Ahab Bawipa nawl ngai bak lo cu hrawh dih ding ti bak Bawipa na hrawh dih ko cu. Ha innchungkhar hrawh dih. Zerbom Bawipa nawl ngai lo Israel mi a sualter rih fawn hna. Tuak hmanh a mak tuk. Kan pastor pawl, kan evangelist pawl, raldoh pawl. Tuak hmanh u, evangelist pawl, ral kan doh awk si ko tim pawl, nan ci Bawipa nih ka hmih la ti ve hi. Tuak hmanh u, ṭih a nung tuk lo maw? Tuak hmanh u, Bible ah Bawipa Jesuh zong nih a kan cawnpiak lo bak. Ral zong duh paoh in kan doh, Bawipa nih fial lomi kan tuah. Saul le Ahab le Jeroboam le Hodah si Baasa bantuk kan si tinak cu evangelist zong in pastor zong in tuak hmanh u ṭih a nung tuk hi. Ha, tuak ko tuak ko. Israel mi hna nun ai dawh tukmi cu cawn kan duh lo. A mak tuk a mak tuk ee. Ai Israel mi hna Misual tiah lungkhong timi hna hmanh kha an nun ai dawh tuknak kha kan i zohchun duh bak lo cu tlinter zong kan duh bak lo cu a mak tukmi cu khuaruahhar bak kan simi cu mu Lai miphun Chin miphun hna tiah hin a din tuk ee a din tuk ee muko taktak pi khi tum i hauh awk bak khi kan tlak Lai miphun cu Hauh awk taktak khi kan tlak cu a mak tuk. Israel mi an lung a rak khong tuk nain cu a lung a rak khong tukmi hna kha an nun ai dawh tuknak kha tlinter le te cawn zong kan duh lo, zohchun zong kan duh lo. A mak taktak khuaruahhar bak an si. A hauh bak in hauh ding si. Lung tikep nih in hauh hna sala cucun nan lung a fim hnga maw? La nih an onh hnawh hna selaw nan cawtum hei ti bantuk nan rang nan citmi hna nih khin in hauh hna selaw nan lau hnga maw? Cucu theih lo si. Balaam bantuk nan si kho men. Tuak hmanh u. Israel mi hna ai dawh tukmi nun cu kan van zoh hna la mu. Bawipa cungah an sual tikah harnak chungpi an um cang. Tuak hmanh u mu. Ruat hmanh u, ruat hmanh u Lai miphun, Chin miphun hna. Ngai hmanh u, ngai hmanh u. Israel mi hna an ṭhat lonak vialte hi kan tlinter i kan cawn cuahmah hna. Asinain zoh hmanh u, cutluk i an sual cuahmah ko nain an nun pakhat ai dawh tukmi cawn le tlinter kan duh lo. Cucu zeidah si ti si ahcun Bawipa cung an sual tikah, Bawipa duh lomi lam an zulh tikah khan Bawipa nih a hrem hna. A hrem hna. A hrem hna tikah khan zeidah an tuah ti si ahcun a ze Bawipa na cung kan sual ko an ti. Kan palh ko an ti, kan ngaithiam ko, kan zaangfah ko, zei kan ti hnga an ti i an zulhmi lam ṭhalo khan mer ta. An tuah tawnmi khan kal ta. An lung an ṭhum, an tuah tawnmi Bawipa na duh lo a timi kha an kal ta. An i ṭhum i Bawipa nih a chuah ṭhan hna, a zaangfah hna, a luatter ṭhan hna. Lai miphun cutluk Israel mi ai dawh tukmi nun cu cawn na duh lo cu. Hi tluk i harnak chung an um cuahmah. Na har cuahmah. A phun zakip na an den cang. Zeitluk in dah na har lai? Atu i na celh lo in na hram len thil pakhat hnu pakhat in na ruah khawh lo ning le na ruah khawh ning zong in Bawipa nih thil a tuah cuahmah. A tuah cuahmah. Israel mi nun cawn cu nan duh lo cu tuak hmanh u. Israel mi nun cawn kan duh lo. Cutluk i ai dawhmi Bawipa nih a zaangfah ṭhanmi hna, a vang a zaangfah khawh hna nak dingah an zulhmi lam ṭhalo an mertak. Cu bantuk cawn cu nan duh lo cu. Bawipa kan zaangfah nan ti hoi rih cu. Khrihfabu kip ah hin thla kan cam ti cu. Khrihfabu kip ah na thawh i kan ram ca thlacam ti lengmang si ko. Thlacam zong hi atu tiang evangelist hna zong nih an i cawnpiak hna lo. Khuaruahhar bak si. Evangelist zong nih hin cawnpiak zong um lo. Thlacam timi cu nan sual cuahmah mi kha, Baal nan biak cuahmah mi kha, vawlei kal in nan kalmi kha, vawlei duh ning in nan nunmi vialte kha kaltak khi thlacam si. Kan chimh hna. Evangelist zong nih na cawnpiak hna lo. Duh paoh in Pathian bia chung cu kan chim ti. Biatak kan sining chim ding cu tuah hmanh u. Thlacam timi cu vawlei duh ning i kan kal cuahmah mi hi kaltak khi thlacam timi cu Bawipa nih a theihmi cu makhat cu Bawipa nih a zohmi cu makhat cu Ku ka nau hna a mak tuk te a mak tuk te kan i cawnpiak bal lo ca nan mawh hrim lo. Natin ngai u ca Bawipa nan thah piak cang hngai te ngai u ca thlacam ram ca thla kan cam nan ti kan ram ca thla kan cam kan ti ralkap ca thla kan cam kan ti mesifak ca thla kan cam kan ti online kip in thla kan cam kan ti thlacam cu zeidah si thlacam cu zeidah si Kan sualnak vialte Bawipa cung i kan sualnak vialte kha kaltak kha thlacam si cu thlacam si cu. Bawipa Bawipa kan zaangfah ee kan sual ko kan sual ko Bawipa kan sual ko ee Bawipa kan ngaithiam ko ti kha thlacam si lo. Kan theithiam maw? Kan theithiam maw? Khakha thlacam si lo cu. Thlacam timi cu Khrihfabu vawlei kal ning in nan kalmi kha nan hrawh bak kha. Si lo maw? Khuachia lam hruainak nan kalmi kha hrawh hau cu. Mah kha cu. Nan theih dingmi nan i theih ko kha nanmah tein. Bawipa lam hruainak si lo. Mah duh paoh i Pathian rianṭuantu nan chiahmi te hna kha nan ngan si nan hei leih chom te hna. Nanmah duh ning paoh i thil tuah dingah rianṭuantu nan vai thimnak te hna. Tuah hmanh u, vawlei kal ning cu Thiang Thlarau lamhruainak si lo cu timi kha rak thei pah u, rak thei pah u. Thlacam timi cu Nan zulh cuahmahmi, ral nan doh cuahmahmi Jesuh nih fial lomi hna, kan bawi nan ti, kan siangpahrang nan ti, a kan khamhtu a si nan ti, an fial lomi hna nan tuahmi hi Evangelist zong nih an cawnpiak mi hna ral cu doh awk si ko, nan hei an hei ti cu. Phaisa tu Pathian chaw tu in Hi bantuk hi cu ral kan dohnak le kan hman ding si lo, kan hei ti sawhsawh. Cu bang hmanh cu an i chim kho hna lo cu. Pathian chaw kan hman si lo mei? Ral dohnak le hriamnam cawhnak kan hman si lo maw? A bianabia kan chim hna la. Chimtu zong nan nei lo hi. Chimtu zong nan nei lo hi. Phaisa kan thawh cangmi cu siasal kan biaknak, Bawipa duhning kan nun ti lonak, lungthin ruahnak a thei a tlai cangmi i Pathian phaisa zong zeihmanh a kan rel ti lomi kan pekmi theitlai si cu. Na lungthin na remh lo, nan zulh tawnmi nan mertak lo a si ahcun aho fa na hme an ngaihthiam hna la? Nan thlacammi aho na hme ngaih la? Satan hmanh an ni chuak tuk cu. Khuachia pawl hmanh an lam len la. Nan thlacam hi mu. Ruat hmanh u, thlacam timi cu kan zulhmi lam ṭhalo kha mertak lo Bawipa pak nih a mak tuk ee, a theih la cu. A mak tuk, mak tuk, a mak tuk. Ha, tuak hmanh u mu. Zeidah a ti ti si ahcun Bawipa nih khan maw kan chim hna mah la. Kha biakam hlun cu nawl ngai lo pawl kha kan van chim cu mu. Zoh law, vei ah khan biakam thar ah Jesuh na timi cu Johan thawngṭha ngan pahra kha zoh hmanh u. Zeidah kan hmuh ti si ahcun Johan thawngṭha ngan pahra a hme A hme pahra in 13 chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti ti si cun mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah a ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i ti duhdim tein an ngeihnak hnga caah ka ra ti bak a ti cu. Cun a ti rihmi cu tukhal ṭha cu keimah hi ka si ti a tuk tukhal ṭha cu a tuu hna caah a luhlo kha a sian ti bak a ti cu mu. Amah kha tim a timi cu rak ngai hmanh u pastor hna rak ngai hmanh u hruaitu hna rak ngai hmanh u man phal in hlan chommi kha cu ti tukhal a si lo ti bak cu tukhal a si lo ti tuak hmanh u tukhal nan si lo cu tukhal nan si lo ṭha tein rak ruat hmanh u hi kong hi rak rel hmanh u man phal in hlan chommi kha cu ti tukhal a si lo ca le ti tu kha a ta an si lo caah cenghngia a ret kha a hmuh tikah a zaam i tuu kha a lektak hna ti. Cu tikah ti cenghngia nih cun ti tuu cu a seh hna i ti a ṭhek dih hna ti. Hlan chommi cu hlan chommi lawng a si caah le ti tuu kha an zawn a ruah hna lo caah a tli ko tiah ti. Tuah hmanh u nan tli dih pastor kan chimh hna. Hlan chommi man in hlan chommi lawng nan si caah nan lek tak dih hna. Cucu kan le lo nan ti khawh men kan chim cang hna la Bawipa bia. Nan zaam cu cenghngia sinah nan zaam. Bawipa sinah kal i hi kan sual kan palhnak vialte hi Bawipa sinah nan hal ti lo, nan hngal ti lo. Tuak hmanh u. Cucaah cenghngia lei ah nan ṭang cu. Nihin ah he raldohnak le Bawipa duh lo ning lawng ti rian nan ṭuanmi hi cenghngia sinah nan zaam cu. Nan tlik tak cu cu. Tu nan tlik tak hna cu. Tu a dawmi cu a luhloh sian Bawipa Jesuh kha mu. Cucaah tu a dawmi cu a tu hna caah luhloh sian ti cu mu. Bawipa sin a kirpi zok ning cu Bawipa sin a kirpi zok ning kha cucu tukhal ṭha cu si cu. Asinain nihin ah cun zohhmanh nawl ngaih lonak theitlai kan ei cuahmah tikah cun cenghngia hrang bantukin harnak kha kan ton tikah cun cucu tikah cun ee ti cu harnak phunphun kan den cang. Cenghngia ra cang kan seh thluahmah kan thi thluahmah cang. Cu tikah cun cenghngia lei ah nan ṭang cu nan zaam cu tuah hmanh u. Cucu tukhal nan si lo na tu hi nan ta si lo caah nan zawn ruat lo. Khrihfabu minung tete hi nan tu an si lo caah a tang a timi cu Jesuh nih timi cu kei cu tukhal ṭha si. Pa nih ti pa nih a ka hngalh ti kei zong nih ka hngalh ve ti ka hngalh ve bantukin ka tuu nih cun ka hngalh ti kei zong nih ka hngalh hna ti nihin ah cun pastor hna Bawipa Jesuh nih hngalh lomi nan si cu ah mu rak ruat hmanh u. Biakam thar hi cu Thiang Thlarau nih cawnpiak ning si a zeitin hmanh an cawnpiak kho hna la lo. Biakam thar cu mu kha ca khan biakam hlun hi bei ah fiang pup fiang pup pin a chimmi si hi hmanh hi nan pep lo cu kan pa le hna o kan pa le hna tin cun i kan nau le zong kha hruaitu nan si ve i pastor zong nan si evangelist zong nan si caah a huap kho lo te hruaitu Bawipa rian ṭuantu hna te rak ruat hmanh u. Biakam hlun hmanh kan pep kho lo cu. Biakam hlun cu ral a rak dohmi Bawipa nih a fialmi hna hmanh ah khan nawl an ngeih lo a si ahcun an ral hna kha tei cu chim hlah. An thah deng hna kha. Syria kut chung te hna zuar hna, Amot kung chung te hna zuar ko hna cu. Khakha Bawipa nih a fialmi hna ral doh hmanh ah nawl an ngeih lo a si ahcun Ral tei cu chim hlah. An hrem hna, an thah ding hna kha. Bawipa sinah an sual an ngaihchih zok hlah selaw, an zulhmi lam ṭhalo mertak hna hlah selaw, Bawipa nih a chuah hna la maw? An ngaihchih ca pei, an lam ṭhalo an mertak ca pei a chuah hna kha, kha bang hna kha van pemh pah tu kan pale hna, Bawipa rianṭuantu hna, ha tuah hmanh u. Khuaruahhar pakhat kan simi cu zoh pakhat ka van rel rih la maw? Baasa kong te ah Bawipa bia phanmi cu zeidah si ti si cun Israel siangpahrang pakhatnak a ngan 16 pakhat pakhat in pali te kha kan van zoh hmanh la maw kan van zoh hmanh la ṭha tein ruat hmanh u ruat hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna ramchung raleng mi pastor hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna evangelist rak ruat hmanh u. Cun ti Baasa kong ah Hananiah fapa Jehu sinah Bawipa bia cu a phan, Bawipa bia a phan i ti, nangmah cu ti leidip lak in kan hlorh i ti, ka mi Israel mi hna hruaitu ah kan ser nain Jeroboam lam kha na zul i ka mi Israel mi kha na sualter hna i a ti. An sualnak in ka thin na ka phawh caah a ti bak. Mu ka thin na ka phawh caah a ti. Zohhmanh, Baasha le a innchungkhar cu ka hloh cikcek hna lai i na innchungkhar hi Nabat fapa Jeroboam innchungkhar bantuk ah ka ser lai. Baasha ta simi paoh khua chungah a thih ahcun ti uico nih an ei lai. Ramlak i a thih ahcun van i a zuangmi va nih an ei lai tiah a ti. Kha zoh hmanh u mu. Baasha innchungkhar, cun Jeroboam innchungkhar, cun Baasha innchungkhar, Jeroboam innchungkhar ka hloh cikcek hna la ti cu tuak hmanh u. Ka hloh cikcek hna la ti. A hloh cikcek hna. A hloh cikcek hna. Tuak hmanh u law. Ṭha tein ka ruahpi hmanh u. A hloh cikcek hna. Zeidah kan hmuh rih ti si ahcun nawl ngai lomi siangpahrang kong kan chimh rih hna la. Pastor nan lungfim seh, nan lungfim seh. Pastor a si cangmi hna zong nan lungfim u law. Pastor a ṭuan liomi hna zong nan lungfim chinchin seh law. A ṭuan ti lai dingmi zong hi duh paoh in pastor rian hi ṭuan hlah u law ruat hmanh u, ruat hmanh u. Fak nawn kan ti hna hin ṭha tein ruat u, nan lung a fim seh. Ruah awk si cu zan hmanh a hit loin zan hmanh nan iak khin i hngilh colh loin khua rak ruat hmanh u, khua rak ruat hmanh u. Samuel pakhatnak a ngan 28 chungah 18 19 chungah kan hmuhmi cu Saul kong kan chim rih hna la. Cucun evangelist le pastor rak ruat u, rak ruat u. Ṭha tein rak ruat u. Amalek mi cungah khan Bawipa thinhung tuk, a thinhung tuk. Hrawh dih ding a ti. Hrawh dih ding a ti tikah cun Saul hrawk hna ti, nawl pek. Saul a kal i a chia hruhra lawng khan thah hna, an hrawh hna. Hrawh dih cikcek ding timi Bawipa bia ngai duh lo, ngai duh lo. Saṭhil ṭha ṭha a ngenh hna. Siangpahrang ngenh a thet lo. Tuak hmanh u. Bawipa bia tlinter lo. Bawipa thinhun tuknak, a thinlinh tuknak kha a tlinter lo. A tlinter lo caah Bawipa nih a duh lo, a duh lo. Kannih cu Saul cu Bawipa nih a hlawt ti lawng kan chim cu mu. Ruat hmanh u. Bawipa bia hi ṭha tein ruat hmanh u. Ruat u, zan zongah ruat pah mu, ruat pah nan ih tik hin i hngilh colh hlah u. Colh hlah u. Ruat hmanh u. Bawipa nawl a ngaih lo caah Bawipa thin a hun tukmi evangelist rak ruat u mu, rak ruat u. Bawipa thin a hun tuknak Amalek mi hna hrawk cikcek hna tiah nawl a pek. Siangpahrang pa. Saul a pek tikah cun kha Saul hrawk hna ti a kal i a ṭha ṭha thil ṭha ṭha raithawinak caah tiah an ngenh hna. A hrawk ti lo, a thinhung tuk. Bawipa thinhung tuk. Syria mi hna nan doh cang hna. An doh hna tikah cun Bawipa nawl a ngeih lo caah Bawipa bia a tlinter lo caah a thinhun tuk na a tlinter lo caah zeidah tuah ti si a lungre thei tuk i thi a tlawn thi tlawn thiam nu a kal a hal Samuel a hal Samuel chuahter a hal tikah Samuel nih a timi cu a ti zia Samuel hal tikah cun Saul nih timi cu kha Philistine mi nih ka doh cang, an ka tuk cang i Bawipa nih a ka kalh hnu lei a ka thit cang ti. Bawipa nih a ka chawn ti lo, profet in mang si zeihmanh a ka chawn ti lo ee. Cucaah cun zeidah ka tuah lai tiah kan hal ee a ti. Ziah na ka hal duh ti? Nawl na ngaih lomi, Bawipa nih hnu lei in chit cangmi, Zohhmanh Israel ralkap bu cu Palestine mi hna kut chung a chiah la ti. A pek hna lai ti, kut chung a pek hna lai ti. Zoh a pek mu. Cu tikah cun thaizing ah a ti. Nangmah le na fapa le hna cu ka sinah nan um lai ti hna cu kha tuah hmanh u. Thaizing ah nangmah le na fapa hna cu ka sinah nan um lai i Israel mi cu Philistine mi hna kut chungah a pek lai a ti. A tuah bak kha va zoh u, a tuah bak. A tuah bak kha. Bawipa nawl a ngai lo. Bawipa thinhun tuknak a alhmi kha a tlinter lo cu. Nihin ah evangelist ruat hmanh u. A mak tuk te, a mak tuk. Evangelist tuah hmanh u. Pastor hna Khrihfabu Bawipa thin a hun tukmi, Bawipa thin a linh tukmi lam an zulh cuahmahmi hi va ruat hmanh u. Saul bantuk nan si. Saul bantuk nan si. Rak ruat hmanh u. Evangelist rak ruat ko u, rak ruat u. Saul bantuk nan si. Khrihfabu ah an nunnak a si lomi pi kha nan va cawnpiak hna cu mu. Tuak mu. Saul kha a herh hua lo cak thah nih ko. A ṭha ṭha cu a zuah cu. Tuak hmanh u mu. Nan lung rak fim selaw, Thiang Thlarau nan bawm hram hna selaw. Tuak hmanh u. Saul nih cun a thinhun tuk na Bawipa nih hrawh ding a timi hrawh dih ding si. Cucun Bawipa thin a dam ding cu. Sinain Khrihfabu pastor hna hruaitu hna zeitluk in dah Bawipa duh lo ning an nun ning vialte hi Bawipa a thinhun tukmi hi hrawh nan tim lo cu. Hrawh nan tim lo cu. Bawipa thinhun tuknak nan tlinter lo cu nasa. Bawipa bia nan ngai nemam lo cu. Bawipa nih a kan cawnpiak lo ti hlah u. Nan hmuh ko cu. Nan mit hmuhpi ko cu. Nan mit hmuhpi biaknak thlarau nan hei ti sawh hna. Baal an bia anmah duh paoh in hruaitu an chia anmah ruang in kan khua le kan ram te a rawk dih timi nan theih ko na tein nan cawnpiak hna lo cu Saul bak nan si cu evangelist. Evangelist hna hi Saul bantuk nan si cu. Saul, Jeroboam, Ahab, Baasa siangpahrang hna hi te pastor le hruaitu hna le evangelist bak nan si cu. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna. Hi Bawipa bia nan theih tikah hin lungkhong um hlah u. Kan si lo ti na ruat hlah u. Nan hmuhmai van zoh u. Bawipa thinhun tukmi hi kan tlinter maw timi rak zoh hmanh u. A sawhsawh cu kan chim. Bawipa bia a sawhsawh kan zulh sawhsawhmi Bawipa a thinhun taktaknak lam kan pialmi vialte hi nan tlinter ni mam lo. Cucaah cun Saul bantuk an si ee ti Bawipa nih kha cucu Saul, Jeroboam, Ahab, Baasa te hi hna hi pastor le evangelist hruaitu pawl nan si cu. A cheu cu Aaron bantuk tuah hmanh u. Aaron zong kha rak ruat hmanh u. Bawipa nih a auh bakmi asinain Israel mi hna kha an duhmi a tuahpiak hna. An duhmi tuahpiak hna. Aaron bantuk zong nan um. Tuak hmanh u. Aaron Bawipa tu ṭih bak lo haw. Israel mi tu hna ṭih deuh i Israel mi hna duhnak tu a tlinter cu a mak tuk. Aaron kha Bawipa na ka hrawh bak la ti. Sinain Moses nih a nawl si kha. Tuak hmanh u. Zohchun dingah Bawipa nih a kan cawnpiak dih i a ṭha lomi vialte hi Lai miphun nih Chin miphun nih ramchung ramleng mi nih kan tlinter nih a fak tuk cu a fak tuk. Hruaitu kan sinak i phuah ding si ko cu dak-ṭha anih dak-ṭha anih reverend kan sinak khi zeidang tuah rian te hna tuah khin te zung ah si cun cung deuh sang deuh hei ti bantuk hna tuah khin rian ṭuan law thlarau lei ah cun i din ko u. Thlarau lei ah cun Bawipa nih thlahmi, Bawipa nawl a ngaimi hna, Bawipa bia ning ah kalmi hna nih dir ko hna seh, chawhkanh hna hlah ca. Dak ṭha nan va kai, a phunphun boih nan va lak tikah cun Laimi cu na kan theih ko te. Lung a fim lomi kan cu. Bawipa bia te nan chim paoh ahcun dak ṭha nan si ahcun na bia cu kan ngaih cu. Sinain na bia kan zul hlei lo. Cu tluk i a lungkhongmi kha kan si cu. Cucaah cun nanmah te khan i dinh ding cu dak-ṭha si ahcun sibawi si ahcun sibawi lei ah kal ko. Thlarau lei ah cun kan ṭuanpiak hlah u. Kan khua le kan ram nan zaangfak lo maw? Khrihfabu nan zaangfak lo maw? Mipi nan zaangfak lo maw? Cu dak-ṭha i kha bawi i kha kha i reverend i kha pastor i nan si. Zeitluk in dah fa? Mipi caah zeitluk in dah harnak petu nan si? Bawipa nih cucu ngol lu ti a kan chimtermi si. A fak tuk lo maw? Ziah phaisa hmuhnak dang nan nei lo maw? Kan pa hna ka van i chimh ta hna la Bawipa bia. Phaisa hmuhnak dang nan nei lo maw? Khrihfabu chung si loin cutluk i doctor le reverend le fimnak kan si ko si ahcun ziah hmun dang in phaisa hmuhnak nan nei lo maw? Upatnak zong an i pe hna la lo maw? Upatnak zong kan i pe hna hnga lo maw? Tuak hmanh maw? A fak tuk cu. Sabawi te hna si u law, sabawi te nan si ahcun kan dam lo tikah kan ra lai i upatnak te hi kan ra lai i ka paw fak kan i ti hna la cu. Kan paw fah cun kan sining te kha kan paw fak doctor kan i ti hna lai i pawfah si nan theihmi nan cawnmi ti kha na kan pek la cu. Atu cu thlarau lei ah zeihmanh nan thei nim lo cu. Bible te kha Bible te kha nan rel le nan chim cu cucu Bawipa nih a duhmi si lo cu. Nan hngalthiam lo cu. Nawl ngai lomi siangpahrang vialte nan tlinter cu. Kan doctor le kan reverend le kan bawi kan pastor hna nih mipi zeitluk in dah harnak an ton timi hi ngol lo tein dawkaw a kan chimter hi. Cucu nan lung a fim awk si cu. Cucaah a phuah zong kha kan i phuah ning si ko cu. Upatnak hmun dang zong ah kan i pek khawh ko hna. Thlarau lei ahcun thlarau lei ahcun zei kan ti hnga? I din ko u. Thluachuah hmanh nan hmu deuh la cu. Jeroboam bantuk in dawkaw Israel mi hna an sualter hna bantuk dawh nihin ahcun na kan sualter cu. Khrihfabu na kan sualter hi nan thei ko lo maw? Jeroboam innchungkhar, Ahab innchungkhar bantukin na kan sualter ko lo maw? Ahab innchungkhar to kha Israel mi hna a sualter hna cu. Jeroboam zong si ko kha. Bawipa nih timi cu Jeroboam na sual pinah Israel mi hna na sualter hna nak ka thin na ka phawh. Na innchungkhar ci ka hmih ti la ti. Israel mi hna kha amah sal ah a kuat lengmang hna. Hremtu kut ah a chiah lengmang hna kha tuak hmanh u. Cucaah Ahab lamang kong kha ka van i thip ta hna la. Tlawmpal te Ahab kong kha zoh hmanh u. Ahab nih Bawipa nawl ngai lo. Syria mi Ben-hadad kha kut chungah chan. A chan tikah cun a hrawk duh lo hoi in hrawh awkah Bawipa nih a pek chan tikah cun a hrawk duh lo. Israel mi siangpahrang hna zaangfah an thiam ti le an hong nawl i a thet lo ai. Cu tikah cun profet nih a chimhmi cu Ahab a ti lampawng a rak bawh tikah chimh tikah cun hrawh awk kan pek siammi na luatter caah Ben-hadad nunnak caah na nunnak kal lai ti bak ko. Israel mi Syria mi hna caah khan a mi hna caah khan Ben-hadad a mi hna caah khan Israel mi na mi in kal lai ti tuah hmanh. Zeitluk in dah harnak mipi nan pek? Zeitluk in dah Ahab na khan a mipi zong pek hnga? Cucu nihin ah kan pastor le kan evangelist hna nih kan mifim thiam hna nih cucu nan tuah bik ko cu te. Nihin ah ral doh Bawipa na kan fial lomi kan sualnak kha hngal duh bak loin zei ruang ah dah kan hi thil hna kan ton timi kha dothlat nan duh lo. Mi an ṭhalo, ralkap an ṭhalo tiin kan ot. Zei ruang ah dah kan sining i check hlai hmasa loin Bawipa nawl ngaih lonak ruang hi thil a chuak i hi thil a chuah tikah hin kan sual caah Bawipa sin a kir ding kha Israel mi hna lungthin a mak tuk ai dawh tuk mi hmannak ding caan ah khan kannih cu Bawi kan sualpinak khan mu kan sualpinak khan ral doh a kan fial lo bak kha heh chet kan doh zum lo tu hna hnulei kan zulh. Tuah u a fak tuk, fak tuk. Cucu pei nihin ni tiang hi nan fim kho lo i nan mit au kho lo i kan hna a ong kho lo i Bawipa nih a kan thimter lengmang. A fak tuk, fak tuk. A kan thimter lengmang, a fak tuk. Cucaah cun nihin ah cun kan pale hna, Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng mi Doctor anih doctor anih doctor e anih reverend e anih pastor e cu bantuk ah Pathian rian tuan e kha bantuk ah Pathian rian a tuan e timi theihnak in nan sining te va kal law lunglawmh awk a si deuh. Nan theih ding cu Bawipa bia cah kan duh hna. Cuti hi bantuk in nan kal peng si cun Ahab innchungkhar Bawipa nih a hrawh dih bantuk in Saul innchungkhar, Jeroboam innchungkhar, Baasha innchungkhar bantuk ka hrawh dih hna la timi hi nanmah cung a tla ko la. Biakam hlun te hlah u. Biakam thar zongah nan duhmi nan zun la ti si ko. Bawipa nih biakam hlun ka hrawh lai ti lo. Kan tlinter khawh lo caah nawl kan ngeih khawh lo caah khan Thiang Thlarau nih an bawmh hna la ti. Tuak hmanh u. Cu tikah cun biakam thar zongah cun Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi nawl pakhat hmanh kan nung lo. Ral do a kan fial lo, kan do. Tuak hmanh u. Bawipa nawl a ngaimi si u selaw a bianabia Bawipa nawl ngaimi ahcun phun hnih van thleng ta u selaw kan theihthiamnak ning ahcun Bawipa nawl ngeihnak le khan zeidang thil ahcun ngai u selaw thil pakhat kha mi nih rak kan doh selaw ralkap nih khan Lai miphun kha nawl ngai u selaw ralkap nih van kan doh selaw mah kha khan Bawipa nih lehrul hna hlah u a kan timi kha lehrul selaw Cu hmanh ahcun aw Bawipa na bia kan ngai lo ti ding khi cu. Asinain atu cu Bawipa bia pakhat kan ngai lo cu. Vawlei kal ding lawng te kan kal ko cu. Democracy vawlei kal ning kut thlir a mak tuk ti. Minung tam deuh duhnak a ze a mak tuk. Vawlei kal ning lawng te democracy lawng te Paul nih nan thi lai e ti kha tuak ko. Profet hna chimmi hi nannih misual mi hna tiah a timi hi profet hna chimmi tlinter hlah u tiah a ti. I tlunter hlah u, nan cungah tlunter hlah u ti. Cucun nan tlung cuahmah ko hi te. Tuah hmanh u, a ruah in nan ruah khawh lomi Bawipa nih a tlunter lai ee ti ko cu Isaiah nih Bawipa nih a ka chimhmi mu. Nan ka biak ning hi nan hlonh lo si ahcun hi tining nan kal si ahcun nan ruah lo ning Bawipa nih ka tlunter cuahmah la ti. Nan mifim cu mihrut an cang la ti. Nan evangelist nan duh tuk mi hna thawnnak zong an duh an nei hna seh. Nan duh tuk mi hna kan mifim thiamnak cu mihrut an cang la ti. An hrut cuahmah ko lo maw tu hi ruat hmanh u. Zo Lai miphun Chin miphun na a hnok chin lengmang la. Rak thei u. Bawipa lawng nih a daihter khawh. Kan zulhmi lam ṭhalo Bawipa nan thlahpiakmi hna nan ngeih lo siah cun a hnok chin lengmang la. Nan buai chin lengmang la. Nan celh la lo, nan celh la lo. Bawipa bia theihter kan duh hna. Zeitluk hmanh ruahnak ṭha chuah u law Bawipa na tlinter bal la lo. Bawipa sin a rami cu Bawipa sin ah tling ko la. Jeroboam zong kha Solomon a fapa zong kha ruahnak ṭha a cheutu Solomon a pa a nun lio i tar hna ruahnak cheuhmi a ṭha tukmi kha a duh lo. A ṭhirual pawl ruahnak cheuhmi kha a zulh ko. Cu tikah cun Israel an ṭhen ko cu. Judah le Israel an cheunak kha makha si ko cu. Bawipa bia tu a tling ko cu. An i cheunak dingah na fapa chan ah ka thleh la ti a thleh bak ko cu. Ruahnak ṭha rat zongah khan Bawipa bia cu a tlinter ko. Nawl kan ngeih lo caah hin zeitluk hmanh ruahnak ṭha chuah u law, zeitluk ṭha ṭha zong chuah u law, zei bantuk thil paoh chuah u law, Bawipa bia cu Bawipa nih a tlinter ko la. Cucu si ko. Cucaah cun kan i dawmh cawk la lo. Nanmah ruat ko, kan hnu zarh kha kah daihnak tu Evangel pastor hna kan sual chin lengmang, mipi kan sual chin lengmang, kan lung a ṭhawng chin lengmang. Cucaah cun kan hnu zarh kha Bawipa nih kah daihnak tuah hna seh timi Bawipa nih a chimter. Cucu nan duh lo si ahcun hnok chin lengmang ko la. Nanmah duh ti si ko. Khrihfabu a sual tuk. Pastor an sual tuk. Jeroboam, Ahab, Baasa, Saul lam an zul timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Hi rak ngaitu vialte hna Bawipa bia kan theih tikah hin Bawipa lei ah a kirmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak le zaangfahnak in hmuhter cio ko hna seh.